Pini puthot pherangke amei phathun nangkok ke lahenlo. Kedamtang penang an arni dak Tekelangjun Jutang Havar Amei aphan nongno kejo. La Tekelangjun Rasinja Aklam along longle achete pu amen ladak kasonse pon pusi alangtum ketok pon do. Sitame lake longle achete kali, Jamboli alir. Sitame alanglitum ketok pon ateng ke non kasonse ketangte ke lahenlo. Lake Jamboli alir. Seta amen irpalin phisi penang an pachethang ponlo. Ladak nongno kejo pon ke lahenlo. Labangso ketangtedet ajok ke dan kehang mate monit kechohang. Lasi kadokave abangphu bangphi sitame, jirpo jirpo do-an sitame, labangso ajutang along Rasinja Aklam along kedun abang chere nangji lapen dunde si keme pu atenglo. Pen nelitum aphan joniar asoi aphan nangkoi ke lahenlo, Arnam along kachechak dun ke la jutang arong aji esek armung ke-ong hule monit chongvai dunnon. Non amat ke nelitum aphan ke, nelitum ke nangpi thekthe pusi Arnam along kachechak dun pusi ketok pon. Labangso alamthe komat masi kepus ma, labangso alam ritarli pen pini nangchetongdunlo, alang abangphu longlo. Lasi labangso alamthe kachikubirji aphan alanglitum aphan nelitum hanglo. Lasi alanglitum henlo, alangli men, Jiten Teron. Alangli Jiten Teron, ali rong ke Langtu Ingti. Langtu Ingti arong. Alangli abang ta ketok abanglo, kepus abanglo. Alangli men ke Dipsing Rongphar, neli men ke Dipsing Rongphar. Dipsing Rongphar. Dipsing Rongphar. Arong ke Poisa Ingti. Poisa Ingti arong. Lasi alanglitum henlo, pini alanglitum aphan longsi, alanglitum ahin pensi chekubir ponpo ba chethan ponpo. Kardom, neli men Jiten Teron, neli rong ke Adorsho Poisa Ingti polling along Langtu Ingti pen. Labangso alam aphuthak abang ke nelitum, neli methang jongjong pen le kebonai ta kali, neli abang ta isi akebhur thetanlo, Dengrong alam pen karjulong ma, neli ta arnivang ason jirpi jirpo pen chesen po amat tok voivoi, hala ketok abang ta neli ta lason apoint a-system jongsi tok ronglo. Amat neli jirpo aphan chesen plot. Amat neli jirpo abang ta kopi aning kematha bohur thudetlo ne, lata net along post thu chok amatsi. Labangso a-festival alam aphuthak abang ke nongno dokoklo. Isi ketok ketoklo. Neli bohurdetlo po kadokave atum aphan neliphan nangdiya ponpo mate nangdiya tha pu pen neli choningri thulo pu neli ahin pen. Neli non abang bohur pen pholo lapente chingrum longlo, lasi mo nongphi abang ke next abang ke lasonthot keklem mate lasonthot ketokji. Lapen mo nongphi ta ne pen abahere abangphu sitame tokdet sendet pen net along ke-upload tongret ridetji aphan neli ahin pen ta halatum aphan ta kachiningri pon dothulo. Non neli abang ke pholo, neli ta chokchelo, neli ta inutlo. Lasi nangdiya pon dano pusi neli chiningri pon thulo neli ahin pen. Ilitum jutang, ilitum ajubat kepaklamji paklamkle ta ilitum angbonglo. Methang akhei ajutang ke methangsi paklam nangpo. Lasi kechok kechokche ke ilitum dobomlo, lapen chepakeng ponbomsi kenangpo. Si methang ang sitame neli chokchedet pu amat ining sukang ta kalidet nangpo, nanglitum ahin pen sitame. Lapen rat atum sitame, sangkur atum sitame, labangso ajutang aklam along kevangji aphan ke chesik nangpo. Athe ladak thangnat ahi-i akeso ahormu ave. Kedo kethak phere meme nangji ason amun itum kekim kerang thangnat ave. Lasi alanglitum pini chekobirlo, lapen kechokche chesikalo, alanglitum aphan ta kurvang thulo. Si puthot aningkan ningkan sitame, alanglitum sitame nangcherap un thu nangpo, lapen kechepamesenji aphan ke kaike mata, kebor-isi kenangsotlo. Si sangkur aphan neli ene pachini alamthe ke lalo, alangtum kechethan kechemum ateng pen, chokche pu alangtum kechepu ateng pen, labang ke bang kachobai alam alangtum karju ajoine pen, alangtum tokdetlo pusi non chethan ponlo, lasi alangtum aphan ta kurvang thulo, labangso alam keningje pon ke, Lasi sangkur pen puthot Rong Aje bi rap rap nang. Lapen Rong Aje ali racham pi rap rap nang. La-an pen lo. Dipsing Rongphar, neli Poisa Ingti arong pen neliphan patumi adap malom lason jirpo abang message nangpilo, neli abang screenshot en-ikdet amat neli thang kematha damtong kelele pen amat neli menmen upload ikdetlo. Komat jirpo lo nang? Neli pu, neli malo. Lapu alangli malo. Lasi neli ta kechokche ke inutlo, menmen upload ledet nangji apotlo neli ta. Me kai ke lason ke-upload tap abang ke kali, neli ta me ke bel thek rer abang ke kali. Lason ke upload ledet nangji apotlo neli abang. La-an ke hinu matha damtong thekthe amat neli upload ikdetlo. Ni adai areng ke ave ke ave sitame ladak aphan tame anong nongnu si kepado ason lo apot lake nelitum nongne pado thuji, nongne pado thuji aphan nelitum ladak sitame arkli thudetpo. Lasi matha pon-iklo nelitum. Tangte nelitum ke buhur ajoine pen penang ana amonit atum aphan ke viral la post det pen viral tang kele tang atum aphan ana aphan ta lake longlok picture mate a videos tame delete pon bom tha, laso video abang ke ahok kali, nelitum ke buhur ajoine pen amatsi nongno do-ikkoklo, lasi chethang-iklunglo. Lasi laso abang ke ahok kali, non kevangji la festival sitame chevang thunon, chepatidun atum sitame vangra chepatithunang pen chepatidunde atum sitame vangra kelangdun pen ali racham chepidun aphansi choningri thulo. Nelitum kechokche ajoine pen penang an nongno do-ikkoklo. Kardom.